Turabaramukije mwebwe mwese mukurikirana Ago TV, turabahaye n'ikaze mu kiganiro Tudefi. Abarimyi basanzwe bahura n'intambamyi zitandukanye, muri izo hakaba hariho intambamyi yuko isi ndimwa yatitutse. None mw'ishirahamwe Dufashanye Barundi, ico kibazo boba bobo bagikemuye gute? Kandi ni akarya kahe kumbura abandi barimyi baza gukurikirana kino kiganiro baza gushobora kuboneraho canke kumviraho gashobora kubafasha? Reka tubahe ikaze, dufise abatumire babiri, Frederic Hodari hamwe na Ntunzwenimana Paul, basanzwe bari muri iryo shirahamwe. Reka tubahe ikaze. Hodari Frederic, turaguha ikaze mu kiganiro cacu Tudefi. Murakoze. Ego, namwebwe Paul Ntunzwenimana, turabaha ikaze. Murakoze cyane. Ego, musanzwe mwese muri mw'ishirahamwe koperative canke ni association yitwa Dufashanye Barundi. Yego. Ego, musanzwe Paul muri association ajejwe iki? Je nize nsanzwe ndariyoboye. Hama Frederic Hodari? Nanjye nsanzwe ndi directeur technique, njejwe ivy'ubuhinga. Ujejwe ivy'ubuhinga. Yego. Ego, muri Dufashanye Barundi musanzwe ahanini murima. Ego, none ko tuzi yuko ikibazo c'isi, isi ndimwa bikitoroshe, usanga kumbura bisaba gukora ibintu vyinshi kugira ngo ushobore kuronka umwimbu w'ibintu bitandukanye, ukoresha uburyo butandukanye kugira ngo ico urimye ushobore kuronka umwimbu mwiza. Mwe mubigira gute, bigenda gute, mubikora gute? Murakoze. Ubwa mbere na mbere ni uko ntidupfa gutera uko nyene. Isi turamanza tukayitegura, hama hari ivyo tuyiha vy'ingaburo. Ivyo navyo si ibindi, ni intabire irya y'ikirundi, icyo bita mu gifaransa fumier de compost, niyo dukoresha, ariko turanacanga n'irya isanzwe itangwa na FOMI, fertilizer, ama urée n'ama DAP. Ego, Paul, hari ico wokongera ku vyo Hodari? Yego cane. Jewe nk'umuyobozi mfadikanije n'abahinga, nkaca mfadikanya n'ikijanye na agronome, ni ca mbere kidusaba ko dutegura isi, hama n'ivyo tuyikeneyeko tugaca tubironka ata mususu wo kuvuga ngo hari ubwoba ngo ntibishobora kunguka. Vy'ukuri bishobora kunguka neza. Sinzi nkamwe mucikekwe mufise mwe coba ari nk'igiki. None nk'ibintu mukora, twovuga ngo nk'ibintu musanzwe mukoresha, twumvise yavuze hariho ama DAP, urée, hari ikindi kintu canke ubundi buhinga bwanyu? Kuko turumva yuko kurima gusa ntibikwiye, kuko nk'umuntu yogenda agatera ahantu bisanzwe, ivyo nyene ntibikwiye. Agiye agatera kubera isi ndima, kumbure bisaba ko ashiramwo ibindi bintu, ashiramwo ayo ma compost, izo ntabire, kugira ngo ashobore kuronka umwimbu. Mu by'ukuri birahari. Isi yawe wamaze no kunayibona nimba hahanamye canke hateze, hariho ico dushiramwo nk'ishwagara y'indimo, si ya shwagara basiga mu mazu. Ijya turayiteguza igihe warimye, hama rero ugaca uyishiramo, iragufasha kununuza ubumara no kongera kuvyibusha yasi ikoroha. Hama hajya rero uca ukora iki? Hariho ivyo rero twe tuca tugira muri kama, ibiterwa dukenera kurima mu murima bishobora gufasha kugaburira iyo si. Nk'akarorero, urabona turagira nka moringa, nk'akarorero turashobora kurima, ntubona nk'itabi, ibyo turashobora kubikoresha. Ibyo rero biradufasha ku buryo bifasha igihe dufise bijya vyatsi tutabiturira. Bijya bintu rero ushobora gushiramo, hama rero ukaca wongereza ya urée muri vya vyatsi, ukamenamwo ikigufasha kuronka wa mwavu uhinguye, atari ca kindi nyene c'akanovera k'umwavu wa hirya ya FOMI gusa yonyene. Aho rero uca utegura isi yawe neza, ukabona n'ivyatsi ko binaga, n'igitego uzogishirayo rero ubona kica kinaga, kica kigenda neza. None Hodari, turumva yuko isi ndimwa ubwayo yonyene ntikwiye, bisigura yuko ko ishobora kuba ari intambamyi. Hama ushizemwo n'ayo izo ntabire zindi mushiramwo kugira ngo iyi si ishobore kuzana umwimbu, nazo burya bisaba uburyo, sibyo? None hagati y'iyo ntabire, iyo urée n'izo zindi, mubona. uburyo bingana gute, bitwara uburyo bungana gute? Iyi ni intabire twokwita iri naturelle dukora muri moringa. Yoyo novuga nta buryo busaba, oya, kuko ibiti vya moringa ahantu hariho hose no kwimeza birimeza, ahandi barabitera ugasanga ntibazi ico bivara. Urumva nta buryo busaba, n'ubuhinga canke ubushakashatsi umuntu aba yarakoze. Ariko nk'ubu ndawe nk'akarorero, jewe mutama wanje ni umu agronome wa kera mu gihe c'intwaro z'Ababirigi. Murabizi igihe bashika mu Burundi, wene bakirima kera bakurikirana abarimyi ukuntu barima, wasanga umuntu yategura isi, hama agaca atera, hama agashirako urya mwavu, ifumbire y'ikirundi, uwu w'inka, impene, inkoko ziduha, byaba biheze. Ariko uno munsi, nk'uko wari ubivuze, igituma n'abantu batinya ibintu by'uburimyi ni uko ukoze muri bwa buhinga bobo bakoresha muri za 60, muri za 50, kuza muri za 70. Ubu no munsi ndakumenyesheje, nivyo nsanzwe ndimwo, ndi muri secteur y'ivy'uburimyi, nta mwimbu woronka, woca uhomba rwose cyane. Kuko harura, ndaguhe nk'akarorero, nyakubahwa mumenyesha amakuru, isi kuri ba sokuru barima nta kindi kintu bigeze buba bayongera. Ugaca uraba sokuru wawe, iyo si yasize ayiraze umuhungu wiwe ari we papa wawe, nawe nyine akura aharima igihe cyose, arima ama saisons abiri cyangwa atatu, icyo twita gatasi, impeshi. Ahari naho mu bubande usanga barima muki, ico gihe cyose bagiye barima. Hama papa wawe nawe uno munsi akaba yaragushikanye aho ugeze uno munsi. Cyo suppose ugiye kurima ha hantu wumva hari icyo wobokura. Naco gituma FOMI idukorera uwo mwavu, za urée na za DAP na za NPK zo gushiramo. Ariko twebwe twariyumvira ati kugira tugarure ka kanovera, ivyo ntibihagije ko dukoresha ya urée, ya DAP, ya NPK, tuca turakora ubushakashatsi bw'iwacu mu kuraba ikindi kintu coza gisahiriza uwo mwavu uri chimique, mu gukora umwavu natwe uri naturel, ariyo yiyo dusanga muri inde, muri ca giti dusanga citwa moringa. Turakorana ndetse n'umuti wo kwica ubukoko, ariwo wo wita wo kugira ama insecticide, ariwo dusanga mu bintu kama nk'agapiripiri n'itabi ry'imino. Hariho ukuntu turitreta, tugakoresha n'umunyota. Ivyo bintu tumaze kubicanga rero, hariho ukuntu tubicanga, tuca dushira mu ipompo, irya pompo yo gupompa, hama tugaca twica bwa bukoko dukoresheje uwo muti uri naturel, tutiriwe turakoresha ya miti tugura mu masoko bita za DAP, bita za ironi, za dudu na za Rocket. Iyo miti yose kugira ngo tuyikingire dukoresheje uri naturel muri ino ndwi, mu yindi ndwi tuca dukoresha umwe uri naturel, kuko uca usanga n'ivyo tugiye kwimbura ari ivyo bikenewe kandi by'akamaro cyane gusumba, kuko ibintu biri chimique ugiye kubiraba birafise igihe bimara, ugaca usanga bihindutse nk'uburozi. Ego, none Paul muri ivyo arahejeje kutubwira ifumbire zitandukanye mukoresha, hari iya kama naturelle, hariho n'izindi nyene ziba zahinguwe. None boducira ku mayange, atubwiye nk'igiti ca muringa, amababi yaco yuko mushoboye kuyakoresha akaba nk'intabire, mubigira gute? Igiterwa citwa moringa ni igiterwa gikomeye cane, gifasha amagara y'abantu, kikongera gifasha amagara y'ibiterwa, ku buryo n'ubu ugiye wowe ukagisoroma kuri arya mababi, ntubona ko ari utubabi duto duto. Novuga yuko bariko barabishira mu magaramu, igaramu 8 ziba zirimwo amavitamine ashobora gutanga mu nyama, mu ndemamubiri, hakaba haba harimwo ikintu gitangamo igisukari kujya kw'imihwi, mbere ndetse usanga haba harimwo imihwi canke ikaroti. Urumva rero ugishize ku giterwa canke ukagishira mu isi ndimwo, kinyarutsa kuboresha vya bindi vya vyatsi, kandi kikaca kinyarutsa kubiha ivyunyunyu, kikaca congera kikaca kibiha na vya bindi vy'indemamubiri bisanzwe birimwo. Igiterwa cawe rero urumva ugishizemo muri uwo mwavu wose washizemo, mu vy'ukuri tuja dusanga za ngwara. Niyo ya ntambamyi, urumva umusanga umurimyi asanga yahombye, ubundi nawe yagize ubushakashatsi ugasanga nahombye. Rero twe tubikoresheje gutyo, tuca dusanga igiterwa cacu kigira umurindi wo kuvyibuha no gutanga ivyamwa no kugwiza ivyamwa vyinshi. Ugaca usanga rero naho woba wakoresheje uburyo burenze, ivyamwa vyaruye ari vyinshi, ugurisha make waroye muri benshi, wewe ukaba wimbura vyinshi, kuko amababi ntahunguruka, ntagwara na bya bindi by'ubukokokoko, kandi igishitsi cacu usanga gifise umurindi munini wo gushirako ivyamwa n'amababi, kandi ikintu cose uzukira bukirabira ku mababi. Aho rero niho nshaka kugira ati moringa ndagusaba yuko uwo ari we wese yogitera azosanga agikoresheje ku biterwa nuko agifungura muhira. Ubu uranakirya nka burya ko umuntu arya irengarenga. Urumva rero aho nico gituma niko ndakubwira ati twebwe kugira dufashe FOMI, ama urée yacu abe make, ntitureka kuyakoresha, mugabo aba make, yongereza umurindi. Turiko turaraba ati iki kintu rero gifashe kijya kindi, raba nk'intoki ni zitanu zikoranye ari zibiri, amashi abiri, urumva ko uterura ikintu ukagiterera hariya cyangwa ukagiterura ic'ibiro vyinshi. Ahubwo twaje tuvuga ati batanu duterura igurira ry'ibiro 200. Aho rero niho inguvu rero z'igiterwa n'inguvu zija mu mubiri w'umuntu, haturondera umwimbu mwinshi. Tuba dushaka gushika kuri ivyo, turonka iki? Uburyo bw'amahera. Turonka iki? Turonka ibyo dufungura iwacu, ntidusubira gukena ibyo dufungura, n'abaguzi ntibasubira gukena ibyo bategerezwa kugura. Yego. None Hodari, wowe usanzwe uri umurimyi w'itomati, twarabonye no mu kiganiro twe twakoze, twasanze aho uriko urakora, uriko urarima. None iyo ntabire usanzwe uyikoresha by'ukuri? Ego, iyo ntabire ndayikoresha, ndarondera ivyo biti, hariho nabiteye, nkabitora, nkabihingura kumwe nakubwira ku rugezo mba nifuza rw'ico gihe nzopompa, kuko usanga nko mu ndwi mpomvye nk'ipompo 20, kuko ipompo iba irimwo ijamwo contenu ya 20 litres, canke hariho n'iza 16 litres. Hama nkaca nsekura mw'isekuru, zirya sekuru twese turazizi, hama nkashira mu kadobo. Akadobo ndashiramwo contenu y'amazi atari menshi, muri ka kadobo 5 litres zonyene z'amazi. Hama nkaraba yuko hari ari bouillie, ni ukuvuga ari ikivange, apana yuko bwoba ari ubuntu nyene nk'uburya Vyegeranye. kw'amazi vyegeranye hagati y'amazi ndetse n'iyo moringa yanje nasekuye, hari ibintu vy'ibitikitiki uca ubibona nka kurya kw'ivyondo. Nkaca ndabibika, sinshoka mpompa, ndafise iminsi bivanye n'ubwo bushakashatsi twapimye mw'iri shirahamwe ryacu rya Dufashanye Barundi, hama tugaca Iyo minsi ni ingahe? Iyo minsi si banga, kuko ni ubushakashatsi twakoze kandi bigaragara, ni iminsi 3 yonyene, nanafundikiye n'umufundikizo muri ka kadobo. Hama nkaca nshira mu pompo, ndafise nca nshira mu ipompo imwe, urumva yuko ipima 20 litres, nca nshiramwo iritiro ya moringa icanze na ya mazi namanje kumanza kugira ante gufundikira ahantu, nkarindiriza izo 3 jours, nca ngenda nkapompa. Kandi hariho umwanya wo gupompa, sinza gupompa umwanya wo mu gatondo, oya. Mpomye mu gatondo izuba rica ryaka, ni ukuvuga ca giterwa kiba kitararonka umwanya wo gufungura bimwe na bimwe nagiha bimwe na pompa, kuko igiterwa ahanini gihema gicishije mu mababi. Naco gituma tuca turindira. Twebwe nivyo tubwira abandi barimyi dusanzwe turi kumwe mw'iryo shirahamwe rya Dufashanye Barundi, tubahimiriza yuko bategezwa gupompa ku mugoroba, ari uko rayonnement solaire zamaze guhera, hajya kigeze gufungura, tuca dupompa ya fumbire yacu iri naturelle ikozwe muri moringa. Hama igiterwa ugaca usanga mu gatondo, kuko ubwa mbere na mbere haraza kubaho ico nokwita ku mugoroba haraza kuduga amazi, ico bita igikonyozi, abandi bavyita ngo nurume. Kirya kime rero vyerekana yuko igiterwa kiba kiriko kirahema bica mu mababi. Rero kiriko kirahema hariya niho cakirira n'imfungurwa, kuko ucishije mu mababi, mu buhinga amababi niho igiterwa gifungura, kinyaruka gufungura gusumvya gucisha mu mizi kurya, kubera iryangre ya FOMI hone ducisha ku mizi hasi mw'ivu niho tudushira, mugi iyo yindi ducisha mu mababi, ni ukuvuga kica kinyaruka kuronka ya engrais ikozwe muri iri naturelle ya moringa. Igiterwa cyo usanga gifise amagara meza, kuko wumvise gifise ico giti ca moringa gifise akamaro. Kugifungura turashobora no kurya ry'amababi nka kurya turya isombe cyangwa turya irengarenga, bidufitiye akamaro, ndetse n'ibishishwa vyaco bifise akamaro nk'uko abahinga batandukanye bamaze kubishira ku mugaragaro wuko ari igiti gikomeye cyane kandi gifise akamaro ku magara y'abantu ndetse no ku biterwa. Natwe tumaze kuvumbura yuko ni iyindi engrais dushobora gukoresha kandi ataco yica kuko iri naturelle, ntiri chimique. Ego, mwavuze rero ko hariho n'ama rya miti yica ubukoko, nayo nyene ni naturelle. None yoyo nimba atari akabanga, muyihingura gute? Yego, nababwiye yuko jenjejwe ivy'ubuhinga. Ico dukora nuko izo insecticide ziri naturelle dukura mu gapiripiri, dukura muri wa munyota, dukura muri ya mababi y'itabi rirya bita ngo itabi ry'imino, arya mababi y'imino, nuko tumanza gufata arya mababi kwanza tukayanikira y'itabi ry'imino, tugafata ipiripiri nayo nyene tukayisya, hama tuba twayanikiye, hama tukayisya. Tumaze kuyisya biba biheze. Tuca dufata rero karya kantu zenye kaya gafarine, tugaca dushira mu ipompo, tugaca dufata umunyota tukawuyungurura neza, urazi yuko uba urimwo ubuntu, tukawuyungurura neza tukabushira mu mazi kuri niveau kanaka, hama tugaca ducanga vyose tugaca dupompa, kandi ivyo vyose tubipompa twebwe ku mugoroba.